Gasa iti biag. Papagayam, isagot mi kada kayo ti maudi apaset ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Three friends, dito'y drama tayo. Gasa iti biag. Maulaw akon. Adon tinagsayasay at dara iti takyag ko. Gapo iti panagkapaltog ko. Oh, barang awan ti makakita kanyak dito'y naglamanga. Kasto'y gayam ti lubong ti kaskada kami. Turad ti pakinagam ti kasapulan. Numadama ti rinupak. Numanyangay nga rod. Kat iso man ti pinilik. Iso atak drag. Kan may sa. Tapno mabalas mi dayjay adonuan. Sa dino matatian na iti kakadwa. Talagaan jakon kabalan. Aglos doya kun Diyos ko. Pagkawanin na kuma. Awan ni Lerma. Abangan na inyong tinapasamakin ko anay jay. Kasano na ito yan? Anya ti aramidan tayo. Tsaka mo. Lagsubli tayo jay. Abangan numadaksan tayo pa'y. Ungarod, ngam kasano ni Lerma. Kasaritak ti Pangulo. Agsubli kami katagiti kakadwa kalalaki. Mapanmi kita ni Lerma. Saan ang mabaling nga dati maisagmak kada tayo? Wan, nagsumurutak kada kayo. Saan? Already ka sumurot. Ang mga numadama pa'y lahang tirang iti jay. Kabailak munar, iso adinak pakadanagan. Nauli mo kanditi nakapasamakan ting kwentro tayo kalagitipan na kapakitilintag. Awanan ti uraan niya mga kinmakita. Un nga rod, aganad kayo lata. Gaputa ang mga nuadalat tagpalpaliw. Wen, binilin ko kita na yung bagdagiti kakadwa tayo. Ngampanag ko na. Awan dito'y nilarma. Ang mga natiliwan. Anya? Kasanon natiliw da. Ang mga isuro na ti hideout tayo. Oh, wana ya. Inasehat, agsubli tayo ijahid at tayo. Pagtutungtungan tayo, wanya tinaskan nga aramidan tayo. Agyamanak, gaputan na kariin kan. Kumusta tirik nam, Lerma? Ha? Anda ang iti hospital? Setina. Wan, siyak da ito eh. Ha? Maragsakan na. Gaputan nagkita tamanan, gayam ko. Nga maladingitan na. Gapu iti kastoy awakas. Septina. Diyak laing pagarup akastoy gayaman tinagbanagam. Apay akastoy iti pinilim adalan. Apay adi mo intalak iti Diyos ti amin. Gapo iti impanak. Agurak iti amam. Iso ana aramid ko daytoy. Awanan ti sabali a pinanunod ko. No dekat ti agibalas. Ala, baliwan tanto tagsarita. Aginana kapay. Tapno agsubli at agos ti pigsam. Awanan iha. Narpugan di negosyo kat inalada amin na kwarta. Sinarag na gitisaan paya na bigbig nga agtatakaw. Papa. Kaslama pukaw ko tilimbong ti manunot ko. Gapot at tipay katakalan na negosyo ti sinaragda. Awanin ti maaramidan tayo, Papa. Sinaragdan. Kat dakkel tinaala. Kat adumit lang ang tinadadaan, idi nagrarangat dagiti pan nakabagi ti lintag,
kan dagiti ng serak. Wan nga rod. At dapat iti may sapakadanaga kunay. Ngam sapay lako ba? Tasaan na ka may sarmak. Anya dayta, Papa. Iha. Ang mga nakita tayo dyan lamang media basement establishment nga epektos. Kasano na detect na. At nadaman na parikot na ita. Buwis iti kastoy. Mariribukan ako na yan. Anya? No kasta. Nabayagan nga dailimlimad yo, Papa. Pakawanan na kumaiha. Dahil tatipon no. Yak amo ti sarita, Papa. Oo. Ngam amangan no daytan tiwagas ti namarso. Tapno aggibusan ti kinadakas yo. Anya? Pakawanan na, Papa. Ngam kaslakastan. Gaputan na ngayab ka iti tumulong amang isalbar iti negosyo. Ngam isumutan ti pan nakatakwat da iti sekreto yo. Anyan da ito'y ngay nararamid yo, Papa. Saan lang ang abyang ti padayo at tao ti dinadail yo. No di kat pati biyag yo ka mismo. Napigsakan, Lerma. Kat mabalin mo ti rumwar dito ospital. Agyamanak iti panang taming mo kanyak, Septina. Utang ko kan ka, ti maikadwa abiyag ko. Sinapatak da ito a serbisyo. Iso nga inaramid ko na ang ti pagrabanga. Ala, umay kan, Lerma. Sumurot ka kada kami. Da kami ti mangyarwarkan ka. Ngam, pakawanan na kami. Gapot ay diretso da kan iyay pagbalutan. Anya? Pakawanan na kami. Ngam aramidan mi laeng ti trabaho mi. Diyos ko. Amok anay to yan, iso papak ti amin anang basula. Iso nga awatag. Nadagsan ti rignak, Lerma. Gapo iti napasamakan ka. Ngam ulitak manan tagkid daw iti pamakawan. Gaputan ni papak ti makagapo. No apay kastoy ti nagbanakam. Septina, anak ko. Naaba ka kiti kaso. Gaputan at akwatan amin nga iligal. Dagiti negosyo. Papa. Nagbabawi akman. Nga mawanan di maramidak. Gaputan alpasan ti amin. Aklolaklatan na daytoyin ti pagpatinggaan. Dagiti nararagsak nga aldaw ko. Papa. Diyak amo na niya ti baliksan. Ngam amoyo ka di. Nadagsan unay tirik na. Gaputan nagkita kami kinilerma. Tigayam ko ang nagrebelde kapo kada kayo. Ania? Uwan, Papa. Kat ija ospital tinagkitaan mi. Gaputan na paltugan. Kat ni Amor mismo tinampalto. Kasano ka napasamak na ito? Amok-amak lahat kayo iti daytoy nga ibaga. Grupo dalarma tinang sarak iti negosyo yo. Gaputa kayat na kayo abalsan. Ania? Uwan, Papa. Kat ipanda ni Jay pagbalutan. Agpada kayon amay balon. Una yun ti kastoy na paspasamak. Da kayo mismo ti makasungbat iti dayta, Papa. Nasakit man para kanya kamay balod kayong amak. Ngam isumat ti lumaganan ti riknak. Tapno ikaroyo dagiti nagbasulan nyo. Kat awanan ti pakakonsensyaan nyo. Lerma, pakawanan na kuma. No siya amis mo tinakapaltugan ka. Amor,
yak pulos impagarop asi kadayjay. Apay akas to'y ti pinilim a klase ti panagbiag. Gura, tinagyan iti panunot ko kan kaunggak. Isu asabali ti dinalyasat ko adalan iti biag. Kaya't ko ti agibalas. Kat naladawan iti nakaamirisak. Asaan kayam arumbang nga agibalasak. Gaputaan natin na marswa, ama ka mo iti amin. Well, Lerma, husto ka. No kumadimngag ka kada kami idi, saan ko maanag panag akas na tibiyag mo? Nakaamirisak itan, amor. Ngam nalpasan ti amin. Uray pabasulak ti bagik. Awanan ti mabalin ko. May salahang tikid dawagkan ka. Pangaasim ko ma, tapakaam mo am ti amag. Asibibiyagak pa'y lang, ngam adhaak dito'y pagbaludan. Mangnamnama ka iti dayta, Lerma. Agyaman ak unay, amor. O sige, panawan na kun dito'y. Isaramon day tari daw, kat pumanaw kan. Baybayan na kun dito'y. Tay kaharap amin tinagbasulak. Sige. Panawan kan, Lerma. Malidayanak itinapasamakan ka. Ngam, awan maaramida ka. Ngam daytoy ko matilaglagi pa. Nga uray anya pa'y dagiti napasamak. Ipatpatag kalata, Lerma. Lerma, adaak manan. Imayak. Uray jak amo no pakaragsa mo no saan ti pan nakakitang kanya. Septina, gayam ko. Pakaragsakak unay ti panang sarungkar mo kanya. Agyaman na, Lerma. Gapot na maragsakan ka nakakita kanya. Amom ka di. Kailiw ka una yan. Kailiw ka matuna yan, Septina. Kat naragsaka, gapot na nagkita ta. Nga oray iti kastoy awagas. Adakan dito'y pagbaludan. Kat sapay ko mata mapakawan mo ti amak. Kadagiti madingay naraaramid na kada kayo. Septina. Wen, Lerma. Pangaasim tapakawanamon. Sana bali. Taing karo na matan dagiti nagbasulan na. Gaputad damot lang ang iya pagbaludan. Anya? Nabalot ni Don Juan? Juan. Nabalod gaputaado tinatakwatan da nga aramid na. Kat ikaro na matan ita. Iso apang asim. Pakawanam ko man. Juan Septina. Di ka madanagan. Gaputan na pakawan kon. Kan agpada kami ita. Ngagi karkaro itinagbasulan mi. Tata Pablo, nasayata na danunan kayo dito'y Kalapayo. Si kamagayang barok. Ay na, agyaman na. Gaputa pa masyar ka. Kung nakidin o di ka numay dito. Imayak, tata. Gaputad da tinapatag nga ibagak kada kayo. Anya ka dito niya barok. Tata, nasarakan min ni Lerma. Kasta ka na. Ay na, ay, agyaman ak kasta barok. Kahit sa dilo ka ditayan na. Pwede mo ingkuyo ka nagahid barok. Ay, tata, nasarakan min. Ladingitak nga ibaga. Adda iti pagbalutan. Nya? Uwan, tata. Day tatipod no. Natiliw.
Gaputa nakikappenggayam iti grupo dagiti rebelde. Isu dati nakainkwentro mi iti sinarak dati establishmento ni Don Juan. Yan na ito'y apasama ka. Apa yan aramit ti anak ko na ito. Gapu iti gura na kini Don Juan, tata. Baraw pag-aasip banda ko nugan na. Kaya't ko makita dyan ako. Tatang, adda ka? Una na ko. Iyakamunan niya tibagak. Malinayan na unay. Gaputan dito'y tinagsirakan ta. Yakim pangarap dito'y pagbaludan ti pagtungpalaman ako. Tatang, Naragsaka. Gaputan si bibiyag ka. Dahil ta tinakala pagyamanak unay itinamarso at anak. agyamanak. Gaputa sinarungkaran na, tatang. Ngam kasano anaamuan nyo nga daak dito eh. Nabuak ka po kini amor mismo. Isutin lang ipadamag kanya. Ha? Nabayag ka ginururay anak ko. Mapayadi ka nagsubsuble. Sa bali magayam tinapili madalan. Anak. Pakawanan nak, tatang. Ngam gapo iti ayat ko amang balas kini Don Juan. Iso an aramid ko daytoy. Naladawon ti amin. Idi na amiris ko asaan gayam arumbang asyak ti agibalas. Gapot adda ti Diyos. Ngam sana bali, tatang. Gapot amok ang nagbiddutak. Kat ita, agikarkaro ak. Pagsingsingpit ka anak ko Sapno mawaya-wayaan ka lang. Mga barwanan ka. Panagkunak ka santa yun anatalagad dito, Gemma. Muna na. Masigurado ka natiliwan nila naman. Kat adan iti imadag iti panlakabag iti linted. Amok, ibaga na amin tinapasamak. Kat isuro na tayan tayo. Wan nga ron. Kasano da ito yan? Anya ti aramidin tayo. Panagkunak, nasaysayatan sumuko tayo. Anya? Wan Gemma, dahito yun ti kasayaatan nga aramidan tayo. Tapno saan nga adda maisagmak tayo. Kan maysa, sana mabaling aglimlimang tayo latan itag nanayon. Wan mo na. Nakapangedeng akon. Kaya't ko abirukan tilawag. Tapno mapadasan tayo mo't tinatal na apanagbyang. Sana ka nagbidot, Lerma. Agsabat manan ti dalan ta. Ngam dito'y pa'y pagbaludan. Wan nga rod, Gemma. Anyan ti kastoy agasat tayo. Awan sa bali ang mapabasol. Nadidatayo mitla mismo. Datayo tinang pili iti daytoy. Isuwa datayo tinang aramid iti gasat tayo iti biyag. Wan nga rod. Ngam sapay ko ma. Tamawaya-wayaan tayo matan. Kat maikan tayo iti may sapay agundaway. Tapno agbaliw. Kan mga barwanan tayo manan. Wan Lerma. Dahit namit tar arapa-apak. Isuwa nang ngedeng kami asumuko. Tapno saan kami amarigatan. Agyaman hap, Gemma. Gaputan na lawlawagan matan ti panunod yo. Katwan, agsingsingpot tayo. Tapno masirayan tayo ti lawag. Kat agnanayonan ang mapadasan tayo. Ti pudpud no aragsak. Ha? Si kama gayam sipti na balasan ka. Wanta na. Imayat. Gaputa kayat kayo apasyaran. Kat nasaya at tanadanon kayo dito'y kalapaw yo. Kasla adayo tinakaiturungan ti imatang yo Ay, malagip ko ti anak ko. Jak pulo simpagaraw.
Nagtungpalit pagbaludan balasan ko. Nagpailuyos iti gura na. Kit sa bali ti pinili na adalan ti biyag. Tata. Ay, anyan nga angaw ni gasat. Ang sa nabali, ta nakamirisag. Kit namnamaag ti pan nakawaya-waya na. Tapno isimpa na magkumantibiyag na. Wan tata, namnamaan nyo date na. Ayun gayam, isublimi mitlaang kada kayo ti dagayo nga inaguman ni Papa. Ha? Eh, puno ka di dagita nga ibagbagam palasan ko. Wan tata, Ay, kukwayo date na. Isu arumbang laang ada kayo ti agnumal. Kat ulitak manan ti agkid daw iti pamakawan. Gapo iti inararamid ti amak. Napakawang kon ti ama ang balasan ko. Di mo pa kadanagan. Katay na, ang yamanak no isubliyo kanyak ti dagame. Gaputa, dahil laang ti kakaisuna sa ni Kwak nga ibatik kinilirmang anak ko. Ang balasan ko, kasanungay dagiti nakamula. Uray da kayo pa'y ati mga apay ta sublatek ko inton maapit manay. Saan tata? Aywanan nyo dagiti nakamula. Kat apitan yun to. Ila ko yun. Kat da kayon ton ti makaamu iti paglakwan nyo. Ay na, ang yaman ak unay balasan ko. Ang yaman ak unay. Agyaman ak unay, gaputan na waya-waya anak matlaan. Pagyaman ak unay iti Diyos. Wen Lerma, awan ti imposible iti dayta. No lakit di si pupuso ti ka pa nagbaliw. Ay, anyan ti kastoy agasat ko iti biyag. Naimbag ka na kayo. Tanapasaya at yu ti panagbiag yu. Idinto ta siya. Kastoy. Gaputan nagdarusudosak. Ala, di kan agliday pa'y. Tinapatag, nakarwar kan. Kan tinapatag, nagkikita tayo manan. Da tayo atalong agagayam. Kan nawayakan ang mga ramid iti kayat mo. Wan Lerma, di mon panunutan tinapalapas. Agragsak kakit di. Gaputa adda tayo manan dito'y kalapaw yo. Tisigod apag ket agragsak tayo. Akas iti kinaragsak tayo, idi ubing tayo pailaan. Sa bagay, husto ka, Septina. Kat may sa tinaadal ko. Gapo iti pagtang tibiyag ko. Naskan a panunutan a naimbag ti may sa abanak. Sakbay nga aramiden. Di ka agdardara sodos. Tapno di ka maisagmak. Wan Lerma, husto ka. Hangam, ikupin tayo kuman tinapalabas. Ket sangwan tayo ti agdama. Ket saganaan tayo kitdi tinasaya at amasakbayan. Pilyan anaimbag ti dalyasaten adalan iti biyang. Tapno di ka mayaw-awan, ket madanon mo tilawag, kental na iti panagbiang. Gagayem, ditan tinagibusan ti serye tayo itaalawas ana pauluan. 3 Friends. Dito'y drama tayo, gasa iti biyang. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.